Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, etia Naga political groups alag alag khan ekta para ekta te ja laga, defect kure laga etu bishi dikhibo parise. Etu nimite moi aji etu Naga manu logote olop share kuribole mon hoi kene ahi ase. Naga manu khan ebar bhal para sabi, ekta government bhal para chuli thakise hoile, kineka eneka defect kura manu etu khan receive kuribo pare? Moi etu ekdum asurit lagise. Bishi groups khan bi ekdum khushi para homecoming laga program etu khan loi kena social media te etu dekhai thake. Aru social media te ajikali hobi tate para tate jaise, tate para tate jaise hoi kena ekdum khushi para receive kuri loa laga etu bishi dikhibo parise. Etu nimite moi aji etu Naga manu logote kobole mon hoi kena ahi ase. Government ekta thakise hoile toh procedure etu thake. Ekta bosti te, ekta sub region te, ekta region te kiman strength thakibo lage. Example, Tatar duita ekta sub region te thakibo lage. Aru ek Tatar charta ekta region te thakibo lage. Eneka government etu sob eneka system procedure etu thakibo. Aru ekta sub region te kilonser kiman thakibo lage, ekta region te kilonser kiman thakibo lage, eneka sob thaki jai. Hoile bi ajikali laga sai sa time te etu laga eku nasai kena khushi khushi te hi kure laga etu dikhise. Etu tu government ase kobo naparibo. Tatar khan hobi, kilonser hobi, deputy kilonser hobi, army rank alag alag khan hobi, hodai etu defect kuri kena ekta para ekta te ja laga etu dikhi ase. Kineka etu khan receive kuribo parise? Ekta region te kiman etu Tatar thakibo lage, ekta region te kiman kilonser thakibo lage, ekta region te etu army laga side te commander hobi, commandant hobi, captain major hobi, kiman thakibo lage, etu khan sob thake. Ekta government thakile etu khan sob bi kiman thakibo lage, etu khan sob thaki ase. Hoile bi etu apuni etia kure nishina thakile toh apuni khan etu khan eku nasai. Kiman kilonser ahile bi ekta region para, ekta region para kiman Tatar ahile bi etu sob etu loi la laga etu dikhise. Hoile bi government laga procedure toh etu nahoi. Duita kilonser already thaki jaise ekta region te aru ekta sub region te. Government toh duita kilonser hi lobole ase. Hoile bi bahar para aru duita tate region laga manu aru bi kilonser duita ahise. Etu bi lobo naki, etu diktar ase. Ki ki hoile bi procedure thake. Hoile bi etia Naga laga political groups khan saise hoile, taikhan etu khan eku hisab nai. Ekta bosti te hoile bi kilonser duita tinta bi thakibo pare. Moikhan etu saise hoile, ekta bosti te hoile bi army laga range aru Tatar khan alag alag duita tinta etu bi thakibo pare. Hoile bi etu tu procedure nahoi. Governments laga rules and regulation etu tu ketia bi naparibo. Etu nimite apuni kote group te jabo koile bi, apuni laga bosti te, apuni laga region, sub region te ahi kene apuni aru uthibo lagibo. Etu ase koile toh government laga procedure ase. Eneka thakile toh government ekta bhal para chuli ase, etu janibo paribo. Aru government ase koise koile toh etu manu ke etu khushi khushi demand etu khan nakoribo. Aru khushi khushi manu ke eneka percent tax etu khan etu manibo naparibo. Hoile bi government laga ya jabo, etu tate ki thake, etu hi follow kuri kene jabo lage. Khushi khushi ekdum educated manu etu khan bi taikhan ekta para ekta te ja laga, defect kuri kena ja laga etu bishi dikhise. Eneka ase hoile toh apuni nijor, apuni laga pakala etu dekhai dia nishina hi ase. Kineka apuni ekta kilonser thaki kene khushi khushi eneka birabo paribo? Etu bi ekbar bhabi sabi na. Jodi government toh hoile toh duita Tatar ekta sub region te rakhibo koile, kineka etu khan receive kuribo paribo? Apuni bosti para aru uthibo lagibo. Eneka hoi kena apuni sub region aru region te hi uthibo lagibo. Nahole direct etu central hi tai khan ke receive kuribole etu tu aru naparibo. Government ki ki hoile bi bhal para chuli thakise koile sob bi procedure, rules and regulation thake. Etu nimite moi aji Naga manu logote, political groups khan logote aru kobole mon ase. Apuni government cholai kena bhal para thaki ase koile, alag party khan apuni logote join kuribo hoile bi apuni ekta etu procedure etu dibo lage. Etu thakise hoile government ase etu kobo pare. Hoile bi etia laga situation, etia laga saise hoile etu government ase etu kobo naparibo. Khushi khushi birale bi khushi khushi utha loi. Ekdum khushi khushi etu receive kuri loa laga etu bishi dikhise, etu dikhise. Constitution ye jabo toh ki ase najane. Army laga rules and regulation ki ase etu khan follow nakore. Khushi khushi loi kena ja laga. Etu nijor laga party, nijor laga group pakala dekhai dia laga etu ekta ase. Etu para moi etu khan sai kena kile enaka apuni khan bitor te enaka kuri thakile bi kile bahar te social media te enaka dekhai thake. Etu tu apuni laga pakala manu ke dekhai ase koina moi bhabi thake. Etu nimite moi aji etu Naga manu logote etu koi ase. Sob bi procedure etu thake. Poila Naga manu khan etu bi sabi na, 1956 te bi Federal Government of Nagaland army kuribo koile kineka kure, moi poila etu khan sob koi kena ase. Bosti manu khan para select kuri dibo. Select kuri kena etu sub region te jabo, region te jabo, central te jabo, eneka kuri kena jai. Ekta kilonser thakibo koile, ekta tatar thakibo koile, bosti para, region para, sub region para, sob elect kuri kena, select kuri kena, tai ke loi jai. Eneka ekta government bhal para chulise koile toh eneka hobo lage laga thakise. Hoile bi age te koi nishina, etia laga political groups, faction alag alag khan toh hoile toh etu laga eku nachule. Etu chulibo lage, ekta government ase koile. Apuni ji government etu moi cholabole mon ase koile, procedure tu apuni bi olop tu chuli kene manu ke dekhabi na. Etu kurise koile, etu bishi bhal hobo. Moi last te koi kene jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu kiti bi kobole napahoribi. Kile mane nijor laga kotha etu kobole pahorise koile, apuni nijor laga identity, apuni kon ase, etu pahoribo jaise hoi kene moi etu promote kuri kene jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.